Seumayang maté han tatem. Meudoa, "Oh ya Allah ya Karim." Na nyang bak meu-M slot dimeudoa. Meunang ya Allah, ya Allah, meunang keu, meunang keu ya Allah, le that talu keu ya Allah, meunang keu ya Allah, meunang. Kuanco that buet nyoe. Makanya nyoe adik-adik lôn, judi itu tak pernah menjanjikan kebahagiaan bagi pemainnya. Yakinlah kalian. Hana ureueng nyang meujudi kaya. Ilôn biasa meunang teungku, ka le talu. Maka ipiôh. Bagi nyoe. Ada tiga perbuatan yang di mana tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala ya, agak sulit untuk kita buang. Iji na lhèe boh buet nyang agak brat tapeupuléh. Cuman ada cara untuk mengobatinya. Ada tiga sifat itu nyang payah tapeupuléh. Tapi meunyoe tanyoe berkeinginan puléh, na cara. Yang pertama, penyakit yang brat tapeuubat yang pertama yaitu penyakit pungo keu inong. Nyang payah ubat nyan. Nyang bak tanyoe agam. Tanyoe meunyoe kana penyakit pungo keu inong, mata lagèe mata kleueng. Linoe. Meunyoe kana penyakit pungo keu inong, adak lagak inong tanyoe di rumoh, meurumpok inong laén, leubeh lagak inong, galak cit tanyoe. Meunyoe ka pungo keu inong. Bak pisang takalon inong deuh. Jadi cara untuk mengobati penyakit pungo keu inong nyoe kiban teungku, tundukkan pandangan. Duek bak warong, teungoh tajép kupi tacawoe, ibeuet kupi kadang lé ureueng po warong lagak bacut. Oh lagak bak po warong ku, lagak dak nggu, pakai lipstik nggu, lagak nggu. Eh, inong tanyoe seubeutôi lagak cit. Mancu inong tanyoe lheueh meukawen ngon tanyoe. Awai lagak inong tanyoe. Cantik istri kalian ini. Primadona di kampung halamannya. Kalau hana lagak han tatem tanyoe dilèe. Pajan ijo inong tanyoe nyang keu lheueh teuh meukawen ngon tanyoe. Meuabé inong tapeuleueh u. Beudak hana teratur lé. Bèk skincare tapeugah beudak kan. Nyoe beudak tapeusét-peusét ngon beudak Cussons Baby. Mai tem lagak. Nyang licin lagèe aspal jeuet ih.